Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan, ala diramoti jala dipargogoi Ho do hami sahat ro di tingki on. Paimbaru ma nang panghirimonnami laho mangantusi sangkapmu dohot lomo ni roham. Jala patau ma hami manjalo hangoluan di bagasan manogot on. Di bagasan Kristus Tuhannami, asi ma roham. Amen. Shalom. Selamat pagi ma di hita saluhutna. Tatangihon ma pamangkulingion ni Tuhanta di hita marhite hatana di turpuk sadari on, i ma Heber 13 ayat 14. Songon on ma didok: Ai ndang adong di hita dison huta na hot, alai dilului rohanta do na ro sogot. Dohot topik managam di haroro ni Tuhan i. Marnida perkembangan angka parbinotoan ni jolma di portibi on, boi do umbahen las rohanta. Ala tung mansai godang teknologi na laho mangurupi jolma angka di ulaonna. Toho do teknologi na mambahen situasi sisongon i? Teknologi i ma songon alat na mangurupi saluhut jolma di angka ulaonna. Heber 13 ayat 14 manaringoti asa tongtong mangkaholongi donganta jolma, ala ndang adong huta na hot di portibi on. Lapatanna, ndang adong na manortor di portibi on. Tung adong pe teknologi na mambahen las rohanta, alai unang tarlalap disi jala laos lupa dongan di humaliangta. Tung torop do hatiha i angka poda na lipe, na mamboan torop jolma na so mananda holong ni Debata di bagasan Jesus Kristus. Godang halak na mamangke parbinotoan laho mambahen las rohana, mangalului hasintongan di dirina sambing. On ma na mambahen parngoluon ni halak na porsea talpe tu angka na lipe. Songon parngoluon ni halak Jahudi na manulak Tuhan Jesus songon sipalua tu saluhut manusia. Ala diboto nasida Jesus i ma anak ni si Josep dohot si Maria, gabe ndang porsea nasida tu Tuhan Jesus. Huria ni Tuhanta na hinaholongan, tontu dipangidohon Debata do parngoluonta laho mamangke teknologi laho mamajuhon parngoluon ni halak na porsea, asa tongtong marsihohot di bagasan Debata. Lapatanna, tung godang pe parhitean na di portibi on laho pasonangkon parngoluonta, alai sai na ingkon tu Debata do na taongkuhon, na marhuaso, jala na paluahon hita sian hamatean. Ala di portibi on ndang adong huta na hot, alai rap dohot Tuhan Jesus Kristus, bongot ma hita tu huta na saleleng ni lelengna. Amen. Songon i ma pamangkulingion ni Tuhanta tu hita. Tuhanta ma na mandongani hita di ulaon sadari on. Tuhanta ma mamasumasu hita. Horas.